Di mano tu? Ah, tu di Nagari Baro. Di Nagari Baro, yo? Ah, di Baro. Ado bagai. Tapi yo kito ka manyambarang ambo, yo kan, ambo, apo ambo tagak ambo yang ini. Masalah Buyuang Amik ko urang awak. Ha? Urang kampuang awak. Kan ndak jauah dek. Ndak bisa dipatok urang kampuang awak, caleg nan ka manolong awak doh. Ha. Ha. Lai tau ndak salamo ko apo yo? Ha. Jo ko urang kampuang awak di Tagang, lai ka tau jo awak silatu. Ha. Kalau ko walaupun urang jauah punyo ko, kini istilahnyo mah dari bantuannyo ko, sabalunnyo mancaleg nyo lah mantu urang. Iyo, iyo, iyo. Ha, lah ado targetnyo tu salamo ko. Iyo, iyo. Dak lah nyo mancaleg kini doh. Ha. Sabalun si ado ka mamayonyo ka mancaleg lah nyo lah tau jo urang sado. Iyo, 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 iyo. Ha, tu ah. Iko yang anyik badagaan apo deh? Eh. Kalau Buyuang Anyik ko nan lamak bana, ah, potang bajanji di surau ko, sampai dak ado nan korban bagai, yo, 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 yo. Oh. Masuk je bagai. Ah, jadilah. Ah, itu sajo samo Tanjuang, lai apo jo, lai. Lai ka surau urang, eh, awak ko cameh otak, kecek, urang kiro dak ka surau. Wak nan paralu doa kini ko mancicil nan lai ka surau. Tontu di agamo pasti tontu di awak, tontu agamo, tontu di adaik. Ah, kan, ko kan. Masalah barang ko batali, ha. Wah. Kalau urangnyo, kalau agama kancang. Ha. Kalau tibo di adaik ko. Iyo. Ha, sudah ni, lah tibo niniak mamak di pangulu. Iyo, iyo. Ha, tu lah. Kan jan tau je masuak proposal, masuak je proposal, dia kalua dak ado, dak siko banyak caleg kini ko. Itu yang anyuik yang nanti ya. Caleg yang anyuik cari. Yo dah, awak kalau juang anyuik kan dia lah goyah, awak kan itu. Ah, jadilah. Dia datang kini ko dak ado doh. Urang awak je takkan urang awak tu. Urang lain kudu cari lai. Nan lai bapitih. Nah, bisa membantu, ha, bisa membantu masyarakat. Ah, tu ah. Ha. Nan lai tontu awak nan bonsek. Jadi nyo mancaleg, istilah kalau seandainyo duduak, dak untuak mancari kekayaan nyo doh. Yo, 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 yo. Untuak membantu masyarakat. Ha. Yo, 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 yo. Ko dak salamo ko caliak lah, kalau lah anu tu nyo, kok janjinyo yo cut, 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 yo kan? Alah duduaknyo kaco tu dak bukak awak dah. Ah, tu apo dah? Banyak caleg-caleg kini di nomor itu. Ah, kok dapek kini ko 2024 ko jan sampai model itu awak lai. Iyo, iyo. Jan sampai tertipu awak lai. Ah, tu ah. Ah, ko lah. Kalau model tu, kecek Dawil lah, kito samo-samo kito naiak. Namun tu, ah.